Zaangfah te. Eh ka lawm ka Yam the tidin ka dang tunai kha ka bia ka chim lo nak ka chan chan ka bia ka chim lo nak sau ngai. Si tuan kan ti su kan hmur i chi bia kan nu le kan darling te le kan hoi le bia ruah dah ti lo chu ka bantuk ka bia kan chim lo ka dang na char pa deng tunai ka ban tui pa ai. Se Kan nih ke ci kha keimah nih ka chim lo in ti kan VP nih khan online kan rak au lio khan a rak lehmi bia te kha ka van in leh hna lai. CC an hal hna CC nih kan i bawm kho hna lai lo an ti i a si maw kan ti i mati te khan a kal ko. Cu chungah cun tu kan chim bantukin CC ralkap cu tu bantuk khan kakip te khan i tel kha si lengah khan kan nih kan van rak ṭhatnak cu tu Hakha nan van chiatnak kha CNADS kha tu khi kanmah Kale ka lei Falam lei kaimi kar ah khan a buai tuk caah khan te nan operation ah khan amah kha commander kha rak an ṭuan pek kho hna lo i kha khan anmah nan van chia ngai tiah ka ruah i kannih kha cu anmah bak nih khan a rak kan hruai i kanmah kha cu CC nih khan kan in nanmah kha lei kha kan kan program ah ai tel lo kan ti ko kan mah kha cu kan VP nih rak chimmi si ko ca karong lei kan VP nih ti rak kan ti ma kha kan mah ten kan rak tuah ko anmah CC nih khan zeihmanh tlangtlaknak a um lo timi te kha a tawifiannak van in let lo kha kha si ko rua te ka ruah. Siseh kan i lawm. Pahnihnak ah Hakha ka he a caan a si rih lo a timi hi an tam ngaingai. Ma cun a caan a si ko a timi zong a caan tam ṭhiamṭhiam. A si ah aho nih dah ka caan a si cang tiah an kan ti te lai ti kha mipi tampi nih kan theih duhmi si ṭheo lai tiah ka ruah. Ve nangmah nih nih na hmuh ning te maka zawn te cu van kan chim ve ding in pucen nangmah kan von in sawm ṭhan ko. Ah, hi bantuk cu kai zama zong ka ṭih ngaimi si a rak an haltu hna zong kha ṭih um ngai um si ral meithal an i tlaih i ralkap he an hmai tot bak a thih nunnak a dirtu hi kan ralkap an si i a leng in a leng a hlat tuk ning mu zuet hna le bang cu a hlat tuk hi mu a hlat tuk i nan kah ding sui lo ti kha cu kah caan le caan lo cu kan ralkap pawl kut ah han hngat ko cu a ṭha bik ko lo maw ti khi kei cu mipi sin ah chim ka duh ko ee khi a caan le caan lo timi khi kan ralkap nih an theih bik ko. Cacun kan nih a lang hlei ken atu bak khi kah caan si an i lio zong va tho la va kap u ti khi pin lem hi zong zat i rili nih a kan dan mi vawlei kil le kil ummi nih kan ruahnak chinlong mi zong hi zei khi dik hoi si hnga sihmanhsehlaw cu ruahnak a hong chuak mi cu zei bantuk ruang ah dah si ti kha a um theo lai tiah ka ruah keimah ka ruahnak ah mu kha biahalnak kha cu ngakchia biahalnak bantukin tahchunhnak a fawi simple ten leh seh cu ngakchia ti si loin simple leh seh cun a ralkap hi cu anmah nih an theih i pei in kah ko cu ti kha a tawi bik cem cu biahalnak lehnak cu si ko hnga sihmanhsehlaw kha a haltu pa nih zeidah politic view in a rak zoh timi kha a hau ve si politic in a zoh ti si ahcun tucun tuhin phundang zong in ka ruat hlah u law Chinland Club hi ṭha tein kei hi kum 2012 in ka ṭuan i 2019 ṭhuan ri tiang hi ṭha tein ṭuanmi ka si. Cu hnu ah tu kan dothlennak a hong chuah hnu hin KKG ah kannih Kale ka bawlei ah khan an hon mi um lo ah an hon ka thim ve tikah a hong ṭuanmi ka si i zong cu Chinland Club kan miphun ralkap a simi CNA hi hnin ni tiang ka tlik tak bal hna lo. Sihmanhsehlaw minung timi hi thil pakhat kan tonmi thil pakhat piahtana phisin ti si loin te kan van fian kho hnga dak ding ca hin kan hnulei background ka zoh ṭhan hau lengmang tawn. Khikhi kan mipi zong nih nan van theihfian ning khi ka duh ngaimi cu nihin ni tiang ah hin CC nih khin zeidah kan project si zeidah project an ngeih timi hi mipi sinah an that hin nan thei tuk lai hin ka zum lem lo. Keimah nih ka theih tawk KKG lai ah khan cun Tidim hi kah kan i tim i Tidim hi kan kah hmasat lai i Hakha Thlantlang vialte khi an chim lo Tidim khan chimmi si mi Chinpi ne Chinland kan thenh hnu ah hin KKG lei ah cun kan rong in bawmh te hna lai ti kha an rak tuahmi si caah khan a luan ciami um chungah khan CC ngaingai nih hin hi bantuk a ngan tukmi project ti lai cu ti a ngan tuk ti le ma khin sakhan fate sakhan fate ti ko ka chim duhnak si loin phaisa tam tuk a dih in hin ni ah hin van i hal ko ahcun a ho hi chet dah CC cahan phaisa thawh ngaingai mi kan si ti van hal u selaw tunai ka chim bantuk khan phaisa zeizong vialte si lo sihmanhsehlaw zeizong vialte kan i timhmi tuah kho tu cu phaisa lo cun rian a ṭuan kho bak lo ka mipi nih kan i fian bak hau ko CC hi ti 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 ko ahcun an ṭhawng an dir hi ṭha ka ti fawn tha zong ka pek hna sihmanhsehlaw a ho ngaingai nih an sport nan pek hna ti zong kanmah lam ah zong i hal ding si tiah ka ruah CC nih operation pakhat ngai major pakhat ngai pi van i tlangtlak ding ah hin a fawi bak lo ti le rawl a hau. Tlunkalnak transportation a hau. Emergency caah kan ralkap hna a hliammi caah a cu puh tum hau. An bawngbi an angki an keden an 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 jika ka ti lai te an i khamnak an lukhuh an hmaw ca an bawngbi chong nawh tiang in operation pakhat tuah ah hin a herhmi tam tuk um zian kuan ai tel rih lo mu an eidin lawng ah hin an eidin le hi ti khi basic need ka ti la si minung kan um nih tuah lo awk ngah lomi mu i hruk lo le i tuah lo awk ngah lomi te khi ah kuan le meithal ai tel rih lo mu khi pawl hna si tikah khin raltuk timi a man a fak tuk za le 50 zahnih hrawnghrang 20 hrawnghrang in cun kan tei kho raltuk cu tei kho si lo ca cun CC zong hi amah CC kan i bochan mi cu kan i bochan cio a hmaan sihmanhsehlaw keimah te nang te CC nan rianṭuannak ah kan miphun CDF vialte cung in rian nan ṭuan ah management nan tuah hnganak caah hin zeizat dah phaisa na pek ve ti kha van i hal hmanh phaisa na pek bal lo ahcun rian na ṭuan kho lo a min va lawng si hi caan a biapi ngai tiah ka ruah hi pawl ah hin bia kan zei kan ti hnga politic view nan zoh zong khan a luan ciami kha zei bantuk dah rak kalpi bal le zei bantuk khi dah a kalpi tawn zei tluk tiang khan keimah zong nih kha bantuk i a kalpi kho hnga ding sport a petu ah phaisa zat dah ka pek ve tawn timi zong khi tampi kan ruah mah le a pe lo mi rak rak pe cang CC thong seh ti na duh ahcun pe bak Khakha ti ti khan van in let ning law khakha politic view in ti zei ka ti om cu lei kam cun ka van in leh khawh mi si seh law a van fiang nih maw ka thei lo keimah zong e. Tha tuk tha tuk. Vai mi mi fim deuh nih bia nan van kan chim ahhin cun ngol ka ka siang ve dawn lo tiah tawi tuk in leh ka ki pam ngai ti khin ka ruat e. A donghnak te pakhat te kan van i hal lawlaw ah khan mu biadang kan van hal hlan ah khan Hakha he an kah cang si kaw Rungtlang cu voikhat can nam ca an kah ve cang si kaw pehzulh ding ah pehzulh ding a herh ko pehzulh ding a si ko tiah man na ruah maw maw a a si kho deuh rih lo khi van i hngah deuh rih a hau van i sa zeitindah makhakha nangmah na hmuh ning ngakchia bia he zong lo ko seh a poi lo mipi nih kan fian khawhnak ding ah khin ti a ruang cu online ah khan pe ngakchia biachim bantuk in he an kan chimh kan di ciammam ma bia a vai vuanh di tikah khin cucu Hakha kah ding ah pehzulh ding ah a ṭha na ti maw na ti ahcun a ruang a ṭha lo um rih ko seh na ti ahcun a ruang kan chimh khawh ding in zaangfah kan vun nawl. A se kai lawm. A to nawn te ka van leh cang lai. Kah ti lo cu ti si ahcun kan ngol lai maw CDF vialte na ngol hnga cu zei zei dah dothlennak kan tuahmi cu si ne kan i ngol ahcun kha tu an kah lo zong kah hnga hrim kha rok si ko. Khi Min Aung Hlaing khi dakaw a hram in kan thawh lai kan kan hloh dih lai timi an rak chim lengmang mi si cu mu. Kah lo kha a ngah lo mi si kuzei hmat kha kah hnga ding mi lawng te kha si. Sihmanhsehlaw cuti ka van ti tikah hin anmah in Kawl ralkap lei ka ti lai cu Kawl ralhrang lei zong in tampi an rak ngaih ve lai caah hin a ummi belte cu hiti lai thluak zong in tuak khawh simi cu zei si ti si ahcun Hakha an kah cang i mipi nih phaisa an duh ning in an thawh kho lo sual i caan kha delay tam tuk a tuah sual si cu anmah lei ah cozah an si thazaang tam tuk an chap lai a rawkmi tam tuk an remh manh lai khakha cu lai lei hiti lai thluak kan tuak khawh tuk si. Khi khi mipi nih nan theih bak a hau. Hi caah khin ho nih dah va kah hlei te hnga nan kah piak ṭha lo nan kah hrim ding khi si ko. Si de an kah hrim ding khi khi te khin ka hmuh i mah belte cu tu ka chim voi khat a hmasa dong ah ka nolh cang bantuk khale cia mah le ka ṭhawng hlei hlak tlak hnu ah kan fate tlak hnu ah hlei dawn mi cu si hlah usih. Caah cun Hakha nih a kah ding hrim khi si ko a pehzulh bak ding si tu khin phasa mipi nih million million in mi Laimi chungah hin kan Chin miphun chungah hin million pakul um si law minung panga nih million pahnih cio thawh hna seh law thaizing hmanh a peh hna seh law ṭha. Zeitin an peh lai timi tu cu a hmai deuh ka chim mi ah khan ti a cunglei na zeitluk an pakhat le pakhat relationship an ngeih timi kha anmah krawng lei ummi nih kan nau le an theih deuh mi si. Ka caah khan anmah lei tlamtlin lei le kanmah lei tlamtlin lei ai chan thiam lo zong a si kho men. Thil khi a tam phun ruangah khin CC nan sawm lo e, kah caan si lo e, cun peh ding si lo ti bantuk kha kan chim tuk ding si lo tiah ka ruah. Rawng lei na hin tam deuh cu kanmah na kan theih ko caah hin ti. Khati khan a tawinak ka van in leh khawh mi seh kai lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk ka lawm. Ka biahalnak tlamtling ngai na van ka leh tu zat cu a mitku thaw lomi zong na mitku rak thaw cang lai ti kan ruah ti. A ruang cu kanmah Hakha lei nih Hakha lei ka ti tikah khan ti Hakha CDF lei nih CDF Hakha lei le hika in A team lei lawng nih kan chim ah khan cun anmah lei hoih in anmah pei an si caw ti bak kha a tam tuk tikah khan ngakchia nih biaruah dingmi hal dingmi bantuk tiang khan tuzan ah hika KKG lei zong ah kan kan i rinhchanmi kan hruaitu pi ka vun hal ve nak le a hun kan hrilhfiahnak a hun kan chimhfiahnak kha sia mipi a kha kha mi cheukhat nih cun cuak kha te nan ka ti ko lai nai ka lawm tuk ka ti mi kha si mu nan vun ka ti zong khan ka lawm siseh e um kan bia a ṭha zanga leng kan hun sia update nan van kan pek ve lo khan cun tu minute pathum pali hrawng ka phih te lai am update um siang sual la ka van lai te la kha kha ka chim rih hna lo ka phih tak lai ti kha chu ti siseh hika hin Pu Con nangmah ka van in hal ve lai e bia kan hal tikah hin vei amah idea amah hmuh ning te a chim ka ti lengmang kha mu khi a ming petu kan si lo kan nih cu a ming pe kho tu zong kan si lo cu cun a ruah ning a chimmi chung te ah nangmah nih a ca hmaan timi le ha ca hmaan deuh lo na timi kha cuai thlaitu nangmah na rak si lai ca khan fak tukin mi pakhat biachimmi ruang khan buai lo ding kha hmasa bik ah van nawl ta kan duh hna mu amah cawn lawng si lo kan zapi te tlak aunak a ṭhumi zaangfa te kan ṭhut a ka chim pengmi si mah bia kha mah cun pakhat van nawl kan duh rihmi hna bia an chimmi chungah a pun a zeihmanh a si lomi rak zawn te khat riangmang in va phawt a dang a phi an chuahmi biahram le biadonghnak a zeidah an chim duhnak timi hlonh tak riangmang a lai hrawng a zeimaw te mi buainak luklak ca lak le phawt kha cu ka uar bak lo pumpak nih nan phawt ka hmuh sual ahcun kha bantuk kha cu hika pheih zong in siseh a dang pheih dang tampi kan ngei. Cu zong cun a herh si ahcun a herh ning in ṭuanvo kan rak lak ve te lai ti zong kha hika hun van cah kan duh hna. Sinain full in kei ka kan pu le nih bia kan chimter cangmi hna full in mipi ca san a tlai le na timi na lakmi cu phawt ko ka cu khoika media ka ka kan ṭhutnak hmun kha ka sian bak ti mah te kha van nawl kan duh hna a nawl te kan nawl hna mu khi a ming ve kho tu ka salo ka ti cang kha pu John van he kan duhmi cu nai hrawng he CNA le CDF he nan nan khi nan ṭhencheu ter hnak hna ti kha in kan ti kan tla au na ka ngei hna ka tu tiang ka ṭhut chungah ka ngeih mi ah CNA ṭhat lonak kan chim kha ka thei lem lo a buaimi he tam deuh he ramleng a ummi hruaitu aa timi pakhat hnih kha an si rua ti khin ka ruat ti. Cucaah cun CNA le CDF he an i ral maw? An i ral lai tiah tah na ruat maw? Aa ral kho ding tah an si maw si lo? Asiahcun aa ral kho ding a si lomi cu ziah ramleng ruangah hin kan vuivai lengmang. Cucu aho kha dah kan i ṭhing deuh awk ah nangmah nih khi na ruahnak na hmuh ning te kha CNA le CDF raltertu kan si lonak le a si khomi thil a cang khomi thil a sinak te kha van kan ruah ve ding in nangmah kan van sawm. Ka lawm. Ka hin Pu Chan na chimmi ṭha taktak tuzan ah nanmah cawlcanghnak thawngin tampi na vun kan hrilhfiah lengah na siaherh tete le na hmuhning tete na kan hrawmhmi cungah kan i lawm tak timi ka vun chim ka duh. Cun a hlei in mipi minung zanga renglo nih nan kan zohmi hi kan i lawm taktak kan chim rel khawhmi hi kanmah hmuhning le theihning cio kha si i hi tikah hin zakhat a zakhat a chimmi hi a hmaan a dik ti kha si loin khan kanmah hmuhning kha kan rak chim cio le tu tiang ah kum nga chung kan lut cang i ṭhithruainak ah hin zacawk zaceu cu kan i tel cang i mipi zong kum tin nan i tel i kum nga chung a cheukhat cu thla fate phaisa nan thawh i nan pumpak in hi ka hmun ah Pu Chan nih chim bangin khan phaisa nan thawh zong ral nan tuk si i hika lei in ralkap pawl zong CDF an nan center hna si zongah a len an vunter hna si zongah khakha zong kha ral tuk ṭhiamṭhiam si ral tuk lawng te si dih i kanmah le kan ti khawh tawk te fangkul te na thawhmi zong hi ral tuk si timi kha vun chim ka duh. E a biahalnak ah pakhatnak vun kal ning law CDF le atu i hi kan bia pawl hi ṭha te zoh tikah hin le online tete bia kan phawtmi kan ca ṭialmi tete vun zoh tikah hin aa huami kan si lo. Asinatein pakhat te hi kan i la Chinmi vialte nih kan i ṭhinh ding a si rua te ka ruahmi cu Thantlang CDF nih nanmah le nan group chung i bia a ummi kha tessa ngei taktak in chuahter hlah u. CNFA kan pale zong bia nan theih huaha lomi pakhat nih nan chim sualmi zong siseh, cucun aho nih dah an kan CDF nih an kan sawm lo timi tiang hi aho nih dah nan chimter hna? Kha khan bantuk bia zong kha kan lenter lo ding kha kan rian a si. Atu hin hruaitu kan si kan ti cun tessa ngei ngai tein kanmah le group kan umnak keim zong Chinland Club ah group ah ka um ve ko. An bia chimmi an relmi vialte hi leng ah chuahter kaa tim lo i CDF Hakha in rianṭuannak vialte hi leng ah chim le chuah kaa tim lo. Khakha kan si a hau. CDF Hakha vialte nih kan i ceihmi vialte kha a leng a chuahtertu na si cun nangmah kha dawkaw raltu tu si loin miphel miphelhtu na si cu. Mithattu na si cu. Dalan an timi cu nangmah kha na si cu. Online vialte i atu i bia a rami hi nanmah cu maticun nan sawm hna i nan sawm CC nan sawm hna lo nan chim hna lo tiah a chimmi pawl hi a taktak le ngaingai lo cu nanmah kha dalan nan si cu. Dalan na sinak a ruang cu kan sawm le sawm lo tiang a thei khotu minung kha ahodah na si? Nangmah na si lo a si ahcun nangmah na nangmah aa naihniam taktakmi minung pakhat nih Chinland Club ah ma Hakha CDF ah ma khakha chung i rian a ṭuanmi nih an chimhmi na chim chinmi kha si cu. Na hmur kha i sum hau cu. Kan ral kan teinak hnga ding ah hin zeidah herh ti cun kanmah le group lead upa chungin bia kan chuahter lengmang. Atu ah ral kan tukmi vialte hi kan tuk le cangka minute pakhat hmanh a rau lo. Hakha CDF nih Runtlang ral kan tu i kanmah kan theih hlan a chuakmi hi kanmah hruaitu kan si cu. Hruaitu chung bak in a rami si. Chinland Club chungin sawmnak um maw um lo ti i bia a leng i a chuakmi hodah si? Hruaitu dalan nangmah ruang a si cu. Khakha um hlah selaw Hakha si atu ah Chinland Club ah Chinland Club lei in ka ti lama Chinlung Media lei kan pa pakhat nih a post mi kha amah nih a rak theih lo pakhat zong si i hruaitu pakhat a ne in cun khakha kan tuah ding si lo. Kan nau le kan tu atu hin vun chim ka duhmi cu Chin pine vialte ah hriamtlai phu a ngan bikmi kan ngeihmi cu biahmaan a simi cu CNF kan pale an si. Anmah ṭhithruainak tangah kan kal zakhat zakhat kan kal ding kha si lo natein anmah hi Chinlung ah vai ah Chin pine ah kan hriamtlai phu a ngan bikmi an si ko. Kan herhnak caan ah a kan bawmchan ding, a kan zoh ding nu can pa can an si. Sihmanhsehlaw khua machel ah pakhat te hriamtlai phu pawl ka mawhchiatmi hna lakah kan CNFA kan pale ka mawhchiatmi pakhat hna cu direct in biaruah an hmang lo i indirect in kan Facebook page ama siloah ka dangdang an an Facebook page ama catial in tikhan indirect in biaruah an kan hmanmi hi hruaitu nih kan hman ding si lo. Hruaitu nih cun atu hin nu can pa can kan hmanmi hna CNFA kan pa le lawng si hlah. Chinlung media chung i a ummi vialte hin tessa ngei ngai tein a chung i bia kan i ruah kan i ceihmi vialte khi a dang ah kalter phung si lo. Khakha kan kalter lengmang ruang hi tihin kan ummi hi si. Mah caah cun atu hin Chinlung CNFA kan pale hi atu a taktak la ngai ngai lo ahcun nizan ti ni hmanh kha kanmah hmai kan nawr chung ko. Si kanmah ka hei ti lem ah ka khin Hakha CDF pawl rah hmai an nawr chung ko. Kha kham hen a khan a kha an kal cang hi ta tiah direct in CNFA kan pale nih nu le pa an si cu. Kan pale nih kha phone rak chawnh in kha zeitindah nan si nan tlamtling ma zeitindah si ni zan ti ni ma ti cun nan si hi nan chanbau ma zeidah nan herh ti hi fale nih va hal theng kha a hau lo. A taktak la ngai ngai lo cun nu le pa kan sinak Chin pine ah lutlai kan sinak kha i langhter in CNDF nih ral an tuah kha zeidah nan lawh CDF nih ral an tuah zeidah nan lawh ti kha kei cu keimah hi va sining law kha ka dirhmun si. Cucun atu ah hin CDF vialte hi nan duh ning in tuah hlah u ti hi nan duh ti paoh in ralkap hlah u ti hi a rak ra tawn. Natin ṭha te kan tuakmi atu ah hi ka ka hin puchan nih vun chimmi lai tuak tein tuak ko hna usih law tuzaan cu lai tuak te hi ka vun duh ngai i kan nau hniang bik te hmenh kha family a deuh cangmi kha na nupi hi ma tihin tuah na fa he tihin tuah ti law na na nau chia hru te hmenh kha chim tuah zeitindah an ti le siloma atu ah hin CDF hi phung zulh phung ngeimi te ṭha te i zeitindah kan i ṭhithruai le ti zulhphung an ngeih lengah dantatnak siseh thong i thlaknak tiang an siseh cuticun kan i tuah le timi training phung phunglam te a ngei ciami an si cang. Cucu family pakhat a dir tiah tuak ko hna usih Lai ruah ten maw? Mah kha family pakhat a ruat ko a si cangmi kha CNFA kan pale nih kha a ming chuah pungsan in matin na tu hau na ti hau kan ti ahcun kan nau hniang bik te zong siseh kan tu le i family zong kha si hna seh anain na family hi tin na tuah ding si na ti hrimhrim ding si na tuah ahcun a ṭha ti cu ruahnak kan cheuh phung hna si kan dawt taktak hna cun saloma asinatein na ti hrimhrim ding si tiah kan nau chiahru te kan tu le kan fale chiahru te hmanh kha na ti hrimhrim ding si tin hau selaw ral in an dir le santlai lo tein si zongah kan bia khan ei kho le lo. Mah caah cun atu lio kan raltuknak ah hin hruaitu hi kan biapi ka ti. Hruaitu zapi te nih group pahnih na um zongah Thantlang CDF ah hruaitu na si kho. Chinlung Media state ai-awn hruaitu na si kho. A pahnih khan cawh hlah. Anmah le an kalnak te kha ṭha tein amah le zulhphung te nan i ceihmi kha khatlei a tleng hlah mati cun an ti ko e ka lei cun Chinlung media nih mati kan i ruahmi cu mati hin kan si ding si timi kha kal hna hlah usih cawh hna hlah usih. Chinlung media in nan i ruahmi secret biathuk a chung i nan nan i ceihmi vialte kha amah chung lawng ah khan i ruah ko. Meeting na kai cang na kha kha lawng khan i ruah ko. Thantlang CDF ah nan i ruahmi kha Thantlang CDF tete khan i ruah ko. Hakha CDF nan i ruahmi kha tete khan i ruah ko. Kan nih cu khuazei maw a thei ngai pungsan ten Chinlung media kan i kan i ruahmi vialte Hakha CDF ah kan rak rat ti ma ti cun an ti cu ma ti cun an ti cu tiah a fim ngai pungsan ten kan um cu. Chin Pyine chung i a ummi Tidim lei kadang lei khi cu sianginn zong an kai kho. Hakha Thantlang pawl peng pawl hi vai ah Zophei pawl hrawnghrang nih cu fim ngaingai mi kan tlawm cu catang sang mi kan tlawm cu kan i sawh kho la piatte ka chim Laitlang lei ah kan nu le kan pa keimah nakin kan u le deuh tanghra awng mi bak hi rel khawh nan si le kan khua cio ah tanghra awng mi Hakha pumpuluk ah tanghra awng mi pa zeizah dah nan si rel khawh bak kan si cu a fim ding a fim tuk ding kan si lo kan zapi tein kan i tluk ko lai ruah tein ruat ko hna usih cucaah kan hriamtlaihnak ah hin cun kan nu le kan pa CNFA an si nu le pa nih CDF kha ṭha tein rak kan zoh hna selaw kan vei za kan kan tuah khawhmi cungah ah Runtlang nan kah khawh cu kan in thangṭhat tuk hna nizan ti ni pumam chim bantuk khan ah kan in thangṭhat hna a ṭha bak ma ti cun si asinatein hi hnu ah kan nan kal ṭhan nak hnga nan kal ṭhan hlan ah bia i ruah hna usih hi ti deuh hin kan tuah ah ṭha ti tu kha rak kan ti u ti khan kar hlang hna usih a luan cia mi cung vawlei cung ah mi zapi nih an duh lo tukmi cu a luan ciami kan palhnak hi kherhlai lengmang hi ahohmanh nih rak duh lomi si. Mah caah cun kan kal hngami tu ah a luan ciami kha si loin kan kal hngami tu ah hin zeiti deuh hin dah kan kal ding si timi kha nu le pa nih si hna seh, a dangdang kan nu le kan pa si hna seh, CNFA vialte zong nih hin kan i ṭhithruai nakhnga ding hi hin a herhmi si ti hi vun chim ka duh. I a donghnak bik ah vun kal ning law, cu lawng si loin kan pale lawng te kha sik si loin Chin Pyine kan lak khawh nakhnga ding ahcun kan pale CNFA lawng hi kan rinh hna ding si lo. CDF vialte zong kan ṭhawn ding si KKG kan zapi tein CNDF kan ṭhawn bak hau. Kan ralkap an tlawm deuh a si cun a tam deuh nakhnga ding kan i zuam hau. Mipi nih kan rian kan ngei. Kan CDF vialte hi nihlawh pek loin kum zeizah dah kan chiah cang hna. Nihlawh pek ding zong kan i timh ve hau cang i a tampi si lo hmanh ah an pawcawmnak siseh nupi ngeih si cun an nupi le ca tal kan tuak hna hau. Kan Chin pyine kan teinak hnga ding si. Cu lawng si loin hriamphaw hriamtlaihnak ah a phaw vialte ṭangbenh siseh meithal tiang an hin mipi rian kan ngei ve. Chin pyine kan teinak hnga ding i hin kan zapi tein kan rian kan ṭuan hau. Ṭangphaw caah meithal caah thazaang kan chuah cio hau. Kan zapi tein ral kan tei hau. CNFA kan pale lawng hi an tuah ding an ti ding si ti si loin CDF lawng hi an tuah ding si nan kah ding si nan kah lo ding si ti si loin mipi nih rian kan ngei. Ra atu ah ramthumnak ummi nih overtime ṭuan hna usih. Kan zapi tein extra rian ṭuan hna usih. Kei zong ka thawh pah tawn natein company hi USA ah company ngeih cu nan theih ko cu ta. A tam deuh kan hmu le tax tam deuh an kan pekter ko cu ta. USA ah phaisa he tampi ngaingai khi ngeih khawh si lo cu. Company sushi company ngei vialte nih si hna seh a dang ar inn ngei vialte nih si hna seh phaisa tampi ngeih khawh si lo. Khakha thawh cio mi kha si ko. Mah caah cun company ṭuan siseh kan zapi tein lungtho taktak in kan comment lawng kha si loin atu ah comment zong kan hnulei ka chim cang bangin khan comment a tuahtu tete kha comment ṭha lo a tuahtu tete kha nanmah nan ruahnak si ko a ṭha ko asinatein kan hnulei ka chim cangmi kha kanmah le kan hriamtlai phu kan ṭanhmi hna ah khan zakhat zakhat dir uh a ṭhami si CNF a ṭanhmi nih cun Hakha na ṭanh lo ahcun a ṭha ṭhiamṭhiam ṭanh ko. Kei cu a pahnih ka ṭanh ko, a pahnih phaisa ka thawh ko. Khakha kan si ding si ko. Na ṭanhmi kha cungah khan na si khawh tawk overtime ṭuan law Chinpi ne nih an herh. Kan zapi tein Chinpi ne nih a kan herh dih. Kanmah le kan si khawh tawk cio. Company ṭuanmi nih tlawm deuh thawh ko, sushi ṭuanmi tam deuh thawh ko, ar inn a ngeimi nih tam deuh thawh ko. Kan zapi tein lungnge tein tho hna usih law Chinpi ne ralhrang hi teitu i zuam ko hna usih. Nang na palh na palh lo ti si loin kan palh ciami tu kha ahopaoh i ngaithiam hna usih. Kanmah lawng kan palh lo cu. CNFA a luan ciami an ṭhithruainak ah nan theih kan theih cia ko cu ta. An i palhnak tampi ve ko. CDF, CNDF an i palh ma palh an i palhnak tampi ve ko. Anmah mithmuh ah an i palh lo men la. Si lo ma CNFA zong kan anmah mithmuh an i palh lo men la. Kanmah zong kanmah mithmuh kan i palh lo men le kan i palh cukmak ko bumi kha remh in hmailei kan kar hlannak ah a hram a tuan deuh ka chim cang bangin kan pa le CNFA kan pa le rian nan ngei nanmah nih kan hruaitu vialte CDF vialte bia kan ruahpiak hna u indirect in nan hum page tuk tek ah khan ca post ti hlah u khakha professional riantuan ning dan si lo hmailei kan kar hlannak ah hruaitu le hruaitu kha biaruah khawh rak kan zuam piak u law hmailei ral kan teinak hnga dingah kan pa le CNFA kan pa le CDF kan pa le vialte kan u le vialte nanmah nanmah bochan in nanmah tu i chawn u law hmailei kan kar hlannak ah hin ṭhawng taktak in hin kal tuah hna usih Chinpi ne ah ralhrang vialte hi tei hna usih Kawlmi kan tei si lo Kawl ralkap kan tei si lo ralhrang ral ṭhalo kan tei ding ah hin lungṭhawng taktak kan tho hna usih timi ka vun chim ka duh ka lawm.